everyone, welcome back to my another video. Guys, tabuk ngang soka jak mandayo. Tam khanya ni ngang short film khanya dok to saimano hai tabang tabuk ani roll washa pai pai khanga tabuk dress sense khaijak nga ang tini aske bijingi thanga kachang man bagai tai ari phunu battery kri or phaisi charge phaisio aban bagai hingke ang tabuk vlog start khaikya ganong nai tongdi tinin an video ma hani pathik jora tang pai pai jago han hari kai jak ni churi kanjak obo koni se no bakha phatina nayo khaimani afru bai rumino kandi mani mol sotro tai churi gake ayango tabuk sutcholi tongo gai nong phunu ganang ganong nai tongdi Kang donong nok phunu gi kha tabung kang thaiplok ranai ge norok nai tongdi tabung sung thaiplok mo hichalan nya nayo nga thaiplok thaini tong mane abda korno tujak gang tabung mo khisram nai tong nong nai tong Star thaiplok help tongo tabung ge bkhei chabai tei chai to lai yang kumisong na skni pramar khe wah na ne yang na mok bo se ko mani yang suka mat khe odek pari khana re sikne bro khomo su sali au abo khomo sa rashi to layo sung tabi ke res na jak gang ke chini bagai tiffin bana thangjak da korno gang kai mandi bazar ga kai tam sa amo bu to no fugane tini je funma mani ke no nai tongdi are ani biryani paper suyo je mani kering haji heller ni ani biryani bangman puran hadi mangsung ke beda simi omong kan orang orang kan om ke personal pai mana kayak nol singar saya enggak tak hanja enggak yang singra yang sa chong suri sarakan tapi go yang sa ka kirim bondahan yang sa har han singra ba ko bai te jahin mar Jeng calai palai khang gang gai tabu green mari songni sin nai tong hang ka ani tong bong ni payai ke ang khainai no je frungan ang kanong nai tong ta tabu ka ni sin thang tong lai omang ka ya bro for dang khamu dara ko manai say hi hello guys bye tong bye comment ke dik ge botini first time and blog nung jagai tong first time ge mia jeng first time malai ini ke second time gang khoro bin baing ta hape no yang kubui bin baing no ban no ni ko yang sini da ko do ai thurong no mai sai pai ngai yang tini lelang ka sade ngai chung chu was po khara sa chung tong ko wang la po sai heda ngai ta ang ta bi no Emang kau lekson Dui ting di toba bai na siri busa an do bang thanga amu bai tong na ma ro ko so sri chu siam na sia ko na sia amu ko ra amu ko saka do kwa wa sim to hai ti na ha ri to ba mo sira na pino tu mari lai ta natin chadi de yang na hari ka do 2,000 years later. Hwnkhe guys tabu hwnkhe chini shooting pai ako oi chingno go gifili tongo naina diango pichu bara thalangmani haino paro review go hwnkhe chingko scooty bai hwnkhe naisik di bo hwnkhe sira review go botai slap sisa ekdom pura mar hwnkhe angbono mar khana hwnkhe pura koto masi bo haino marang tong kok bujimani tabu ang khumulwng thangnai keke bai hwnkhe chin tom reserve na jak go tom bo gari bar mar khan dam pra thangpai 100 taka hwnkhe yango naidi do tinin ani list gusu kolokma ang bazaar thanganga bebang sapogui thangbayo abon bagai pura tinin list aske kolok marai ni di pura mutu khai ma sejuo to ba phana se baksa pogi srapsa por mutu khai ma se kyang to pan sibe kya je paijang nai rok ngai ang phone camera bai video khai men bai ulta hin ngi tongha pura nokol heng to nokol hai exam pro ko nokol khai tlang ma hin hare aske line kolok ma gobo tini naisik diamo tu henya ni pura hin yak pale hole ngan guys nge ang tabok nongkhor nai ngen rong nai tongdi
tini na ani video no mahnya paithak jora ga yang hangga phun kok khaitong no phun ga na ang tini sabai thana an ke ben sajak ke bin bo khanai jita no guys norong nungui ma khanai kosini grong grong rani asto yang om kenong nang je tini phun ma man phun ko italang na hangga norong nai tong dita omo sumkhari sapan kesang ya pramar hangga kai norok bai tabo ongkhore direct lama sogi pro malaisna khumulwng ni ruto sogi pro malaisna Hwnkhe guys जों tabok puilano hapka restaurant no abo hwnkhe menu card hwnkhe जों nai tongo but ang miyaro chawi thangjak je tini phai jang ora jagao nuk phaio menu card berajak miya ka kri borok abo ketal snamui tini no first time berakha ke price bo bari jak ang nai mani joto jagao no 2030 ke bari jak hwnkhe norok bin tomo kaham ka nai tong do bo sabajani tamjani phuno tax khai tongna gadangani ko munui tongo bo saimia kho gangke tabuk saimano ko nasigiri gangke jing order khakya chicken chowmin sopai kya tei chicken fried rice hwnkhe chicken soup bo sopaya kho chicken plus egg soup gangke ko tabuk hwnkhe sopai kya guys sagana tabuk hwnkhe chabai akubai bor phaijak hati khaina phaijak hwnkhe tabuk ang je nangmani painai haipeno guys tini kisa problem ngai thangka hwnkhe ang norong no je bazaar o phaina sikang ani je list kolongma phunu kya doba abo je ang budget khai tu mani ani rang kaisa jagao ang invest khaimani abo problem ngai kisa walai ma ka hengai thanga kaisa jagao hangka abo to anga suk share khaina musungya heri babo jotoni thani no waisu sam problem go gang tabu ani je list khai tu mani abo rang musmalia guys hapno tini tam paikya norok no ang nogo thanga phurugana norok nai tongdita hangka tabuk ang nogo thangna sagang go kwai khopsa sawi nogo thangsinai hingke nogo thangai norok bai malai ne 2000 years later. Hwnkhe guys tabuk nogo sopai kyar phaimar nongno phunugo simalia tamni mala tomtom betri pai thangkata sini जों thangmana man bagai ang nongno tabuk phunugano जों tam paikya biscuit duita preserved fruits tinta popcorn kaisa shampoo alo berma walai maggi kismis badam kha hapan botongoro ko hapan pias chicken dry red chili nail polish tabuk ang to nongno phunugire bai hangka जों mamui songmarok tini ke to songnai bulai bi chicken je pai tu mana bono ka phunongo phunugane gangta bazar je phayong ka bari rok change khaigra na ri rok change khai koino malai kujugu jong hakwa je phajage tabuk khe ang karai kutungo rwoi rokha mustard oil ngai thokno tungnani rgranai kero rawina kha mulai rok je nangmani masala rok hai diba kakai songke masala rok nan joto siungke amke chicken oro jaga pias nge gura tai moso je paste khaimani gura klai jak nge gisa color change song mahengai thangka gen rok ni pan mamala tamam ti color ne ban bagai koro tejpata rakha te je somba nangmani amrok rwoi ba khata je ang no sasing masala khurmani ga tabung mulai rwoi mix khai tongo bono kaham ke gagai sakang kaham ke kolina grana o mulai no aboni yagulo chingrenai tamo chicken hwnkhe tabuk rwoi rekha chicken hwnkhe kaham ke koloi akui tamo khlai rena nangchung kholobai rena nong heda hwnkhe tabuk kholobai rekha ang tabuk hwnkhe kholobai remani yagulo taisa hai khulugi nyakha hwnkhe naidi guys bini sakni no butui phai se ekdom butui kabangma ngai thangka hwnkhe tabuk kolai taisa kaham ke kholobai ripika hwnkhe taisa hai khulugi naifiu ka hwnkhe tabuk butui ranchi gedi ba hwnkhe tui loi rekha ta hwnkhe tabuk kaham hwnkhe kolai bono tam ma khaijawnai hwnkhe ko kutukna ni rere jawnai hwnkhe kutukmani yagulo srapsa tongoi rwoi rekha red chili powder hwnkhe tabuk obo rwoi akui obono bo kaham ke kolai rwnai sung hwnkhe guys tabuk srapsa ni yagulan muisemoni paikha next morning good morning everyone tabuk hwnkhe mulai songoi tongo phungni thapao hwnkhe mulai aro somrok rwoi rijak hwnkhe kutugui tongman bai mosor rwoi rekha alu baja khai tongo tabuk hwnkhe muirok akorok monoi maisa khurina kha ang hwnkhe miyahorni mulai bai tok bahantai alu baja tei mulai awan drum hwnkhe guys tabuk machabai mani yahulo angoma chawai nagrana hwnkhe next norok bai tesa hai malai tongfiro katal blog tubui kaham ke